Ketut Prajapati. Aturang titiang malih, sané mundut pacara rambut sedana. Kapertama puniki Mangku Ayu, kaping kalih Mangku Ratu Istri. Sané mundut Betara Dalem, Jero Mangku Dalem Istri. Sané mundut Betara Dalem, Jero Mangku Dalem Istri. Sané mundut Betara Prajapati, Jero Mangku Diarki. Jero Mangku Diarki Istri, mundut Betara Prajapati. Nggih. Irika, irika ring jaba, ring Prajapati. Jero Mangku Diarki Istri, irika. Taler Jero Mangku Bali Agung, mundut panuntunan ring Prajapati. Awawanin titiang malih pisan puniki ring dudonan éd-édan, pacang prasida ngamargiang pamura daksina. Kapertama genta, sané agem genta, Jero Mangku Dalem. Kaping kalih pasepan, I Wayan Asmin. Kaping tiga toya anyar Nengah Kerti. Arak bareng Jero Mangku Beraban Istri, canang rebong Ni Komang Murtini, canangan Jero Mangku Rasmi, panuntunan Ida Bagus Gede Astika, Jero Mangku Suranadi, dan Jero Mangku Bali Agung. Sané mundut Betara Rambut Sedana, Jero Mangku Ayu, kaping kalih Jero Mangku Brata Istri. Sané mundut Betara Dalem. Ida dané sareng sami, jawat sané wénten ring Prajapati, mangda ngranjing dumun kajeroan, sané tugasang titiang pacang mundut pedagingan. Lanturipun, Nengah Budi Saputra, Komang Adi Arta, punika sané ring Méru Tumpang Tiga. Ring Prajapati Déwa Gedé Darma Santosa. Ring Méru Tumpang Tiga. Déwa Gedé Kerta Negara. Ketut Gedé Widana.